Сүйкімді жетке қарағым келеді. Сұшты, Зарина. Сұлулық туралышы, денесі черновик, еріні батут қыздар сөйлесе жаман ішім ашетші. Менжа, айтып алайыншы, нандай нәрседе қызда қылық болмаса, құршырайда не пайда деп айтады да, жарайды да, кейбіреуіне, біреудің түріне, көңілі тұлына, сұлулық таныстық үшін ғана, бірақ өмір сүру үшін адамда мінез керек. Жаңа Айдос дұрыс айтады, сұлулықты бәленбайманға жасатып аласың, бірақ мінез жасайтын салон жоқ, адамға ақыл жасайтын салон жоқ, адамға сана беретін салон жоқ. Өйсіп келіп атты, мысалы, сұлулық туралы айтады, ертең мысалы жасанды ерінмен ішкен сорпаңның берекеті жоқ, жасанды көкірегімен емізген балаңның берекеті жоқ, жасанды жамбаспен отырған орындығының берекеті жоқ. Белін бел тұрған, жамбасын жер тұрған болып жүресіңдер.